Nyob zoo no ib tsoom saib txhua leej txhua tus, lub sij hawm no kuv coj nej mus saib txog ob peb tus hluas nkauj uas yuav tuaj mus tom kiab tom khw na. Hnub no yog hnub 24 lub 9 hli xyoo 2017 na. Cov me nyuam no yog cov uas yuav tuaj mus kawm ntawv na, tuaj mus kawm ntawv nyob rau tim kev na, nyob rau lub zos Dab Xo na. Cov me nyuam no mas ntxim hlub tshaj txoj kev los nag nplua li nplua na. Ob peb tug li no. Lawv tua ib pawg hluas nkauj tuaj txog pem no na, yuav mus tim kev na. Peb yuav mus noog saib lawv cov npe hu li cas na. Tus hluas nkauj, koj lub npe cas? Li ntawd, puas tau muaj tus hlub? Li ntawd los, koj muaj tsawg xyoo na? Li ntawd nyob zoo na. Tus no kuv yog tus hluas nkauj zoo nkauj kawg nkaus thiab na. Thov nug koj lub npe cas tus hluas nkauj? Li ntawd, tus hluas nkauj no kuv yog ib tug hluas nkauj zoo nkauj kawg na, tus no tus tij laug na. Ntawm no kuv hu ua Haj Nkeeg Xuaj no na, mas tsis tau muaj tus hlub thiab. Yog leej twg xav nrog kuv koom kev phooj ywg ces sau kuv tus npawb li no, nram qab no, 097251591208 na. Li ntawd na, ua tsaug na.